Pala ente mana? Pala ente? Dia ngomong mana dia ngomong? Pala ente mana? Dia ngomong dia ngomong. Bentar. Nih, eh. Oh, enak banget deh. Enak berapa nih kodok-kodok nih? Enak. Enak. Enak, enak. Tidak ada mabuk-mabuk laut kan? Oh, tak. Oh, Iya. beras dikirim 1 ton nyampainya hari Ahad. Hai penonton, kita udah nyampe di Baghdad. Situ ceritanya orang apaan? Gue ceritanya kan ini mau di Baghdad, Timur Tengah dong. Kayak gue kan udah Timur Tengah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Biasa, bentuk baru. Kita kayak di Mesir ya. Lah kan ceritanya emang di Baghdad. Ini Oh, di Timur Tengah Oh, enggak, ceritanya. kayak di Mesirnya piramid. Lebar banget. Lu jangan Iya begitu dong. Ini benar-benar merasakan bulan Ramadan. Oh iya. Iya kan? Lu nggak lihat gue pakai karung begini? Pas banget. Bukan karung. Ibarat kata tahu gejrot dimakan sama si Aster. Nih orang gebrot pakai daster. Ya Allah. Apa beneran? Lu kasih tahu. Lu sendiri. Lu lihat, ini kue gemblong aja bajunya sama sama gue. Dia masih lucu pakai baju kayak begitu. Lu kenapa gue? Lu kayak pasar baru rame banget ah. Silakan duduk lagi, Pak. Waduh, silakan nikmatin. Atau, gue bilang juga apa jangan kesini, pada berantem terang. Assalamualaikum. Wah, enak banget sih dah es teler. Lu mau Ji? Bukan. Sisa ya, Sisa. Ya. Ini tank baja ceritanya bukan. Lu gila lu. Aduh. Kita kayak palu dong. Mana gua tahu kalau panjang gampang patah. Nggak bisa dong, lu sampai rusak tuh. Ujungnya mente. Apaan sih? Lu nggak mau ngapa? Saya kemarin nyari Dal. Hah? Mau ngapain ente di sini? Ana mau razia teh. Razia. Jamu nih, jamu kenyang. Mari silakan. Wah. Gak ada yang bener dah. Aki pakai payung. Ada laki sungguh jangkung. Lu ngapain sih, Bang? Ya Allah. Lu udah tua repot ya. Nggak bisa kalau dari atas. Mau beli jamu ini anak saya umurnya baru 10 tahun. Geledah. Sakit jiwa lo. Anak lo. Ngomong sama Iya. lu. Umur 10 tahun. 10 tahun baru umurnya. Coba tunggu, taruh. Gua Tiap lihat. hari nambah 5 senti. Masa gua mau lihat tangan lo? Gak ngerti. Penonton. Masa tangan ini orang sebadannya Bang Opi? Hai, pala ente mana? Pala ente? Dia ngomong mana dia ngomong? Pala ente mana? Dia ngomong dia ngomong. Bentar. Nih, Oh, enak banget deh. Enak berapa nih kodok-kodok nih? Enak. Sakit. Ini orang tinggi tapi latah juga ya. Ente baru. Lu mah. Tolong jelasin kepentingan lo apa di sini? Lo kok meriksa gue? Gue kan di sini jalan-jalan turis. Kita Anak turis. sini mau geledah-geledah. Ente banyak penyusup-penyusup ini ente bawa apa ah? Bawa apa? Nasi bungkus paling. Hah? Nasi bungkus. Ah, bohong ini. Oh, bukan. Lu gila, lu jangan. Aman semuanya. Aman. Oh, barang bawaan ente mana? Sebentar. Hah? Orang di mana-mana tuh kalau ada tamu dateng, sambut kayak pakai apa kayak tarian. Tahu kayak ini apa. apa? Ini geledah Ini sambut duluan. pakai geledah. Yang nari belum datang, belum pada mandi. Udah, itu dia. Ya, tarian. Oh, yaudah deh, nari. Ayo kita menari. Ah. أنت في قلبي سعادة، الصبا غاية المرادة. أنت في قلبي سعادة، الصبا غاية المرادة. يا وردي من أهل الورى، يا حبيب القلب ورد. يا وردي من أهل الورى، يا حبيب القلب ورد. أنت في قلبي سعادة، الصبا غاية المرادة. أنت في قلبي سعادة، الصبا غاية المرادة. يا وردي من أهل الورى، يا حبيب القلب ورد. يا وردي من أهل الورى، يا حبيب القلب. بس انتك اهل الاماني، بس انتك اعظم زماني. بس انتك اهل الاماني، بس انتك اعظم زماني. يا وردي من اهل الورى، يا حبيبي قلبي ور. يا وردي من اهل الورى، يا حبيبي قلبي ور. بس انتك اهل الاماني، بس انتك اعظم زماني. بس انتك اهل الاماني، بس انتك اعظم زماني. يا وردي من اهل الورى، يا حبيبي قلبي ور. يا وردي من اهل الورى، يا حبيبي القلب. Penonton. Abang. Waduh. Abang, lontong. Abang. Tolong, tolong. Tuh, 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 tuh. Tuh, tuh. Tolong. Seak, keluar. Aku tersesat. Nyasar. Ah. Waduh, monyet pakai nyasar lagi. Monyet kan bisa langsung begini-begini. Lupa. Oh, lupa. Rumusnya nggak dibawa. Kamu siapa? Aku tersesat. Tersesat? Aku anak orang kaya. Anak orang lo nggak mungkin anak orang kaya. Anak orang kaya kekurangan gizi. Anak orang kaya tuh gede, tinggi. Abang siapa, abang? Saya ini Abu Gosok. Abu Nawas, Abu Nawas. Oh, iya. Kirain Kamu aku. tersesat. Iya, Kamu Abang. butuh bantuan? Butuh. Mau pulang? Mau. Tenang, aku punya jin yang bisa membantu kamu. Ah, abang bohong. Beneran. Bohong harus ya, Bang, ya. Bentar ya. Bang. Hah? Setahu aku bukan itu, Bang. Kenapa? Kalau ini kan yang buat dipakai naik motor. Dem, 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 dem. Ini bukan buat helm. Ini apa, Bang? Ayo mandi. Jin. Abang, abang. Keluar, Jin. Abang ngapain? Manggil Jin. Oh, iya. Jin. Keluar, Jin. Jin. Abang. Abang. Ini. Berangkat. Sini, Bang. Ada jin ngondek. Buka, buka, buka. Jin Lu ngomong. gimana Abu Nawasnya pakaiannya begini? Jinnya modern banget lu, ah. Dari mana aja? Dari tadi. Dari mana? Dari tadi. Ya ampun dah. Coba. Waduh, angka 10. Ah, abang. Jin, Ya. tolong bantuin dia. Apaan? Nyasar. Ya. Ketemuin mak gua. Nyasar ini. Iya. Buset nih anak buta. Ya Allah. Penonton! Kita ada di Irak, seru banget ya. Iya, Di sini ada pohon kurma. Lah ini biji kurma. Buset. Ini bukan kurma. Ini bukan biji kurma. Ini apaan dong? Kotoran onta. Ini kotoran onta. Pantesan dari tadi bau. Astagfirullahaladzim. Ah, Siapa yang ayo. noyol punya? Oh, Kok lu ada noyor tadi? Ya, Siapa? Nyanyi, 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 ngituin. Astagfirullahaladzim. ih, abang. Enak ya jadi jin ya. Iya, gak kelihatan. Mau dong bang, kayaknya bang toyor-toyor orang bang. Astagfirullahaladzim. Aduh. Bawa bang. Jauh banget. Abang, sini. Jangan jauh-jauh kali. On. Ada yang monjok. Ya, dorong-dorong nok gua ke tembok. Kita udah sampai Mekah ya? Belum, Mekah masih jauh ini Ya. baru Irak. Gua kalau di Mekah pengen lempar jumlo aja. Biasanya kalau lempar jumlo kan lemparin cetan. Iya. Cetannya udah ada, gua lempar. Batu, batu, batu. Batang jumlo, lempar jumlo. Lempar jumlo pakai batu kecil. Bating, bating. Yuk mati. Oh, kalau lempar jumlo kan gitu. Ya pakai yang kerikil-kerikil kecil. Kalau cetannya kecil. Ah. Ini cetannya segede gini. Ya mati, setannya kasihan. Oh, Bang, Ini ngapain bapak? penonton. Ada tukang ledeng. Tukang ledeng. Ini apaan emang? Hei, siapa bilang tukang ledeng? Apa bang, bang, bang? Herpes Jokasus. Bang, bang. Apa sih ulangi? Herpes Jokasus. Enggak. Ngomongnya yang jelas, ngomongnya yang jelas. Herpes Jokasus. Hei, siapa Anda dan siapa saya? Bang, Anda siapa? Hei, beli celana banyak corak. Ana tentara Irak. Bubur sumsum. Ah, Bubur sumsum di atas kusen. Iya. Assalamualaikum. Nggak kelihatan ceritanya. nggak kelihatan. Nih, celutin dulu, celutin. Dengerin dulu nih, ini penting inti ceritanya. Ya, terus? Bubur sumsum di atas kusen. Artinya? Assalamualaikum, kita nyari makam Saddam Hussein. Oh. Bubur cum-cum udah mati. Udah habis, bubur sumsum, jangan bubur sumsum mulu. Kamu pasti tentara mata-mata ya? Hah? Saya, Pasti tentara mata-mata pasti. Hah? saya bukan tentara, Bang. Aduh. Lu nyari-nyari itu. Ini tadi.